IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Bimasit ti bilang dahi ti umawawag ka nagtetext sa linya to speak up I'm here a programa ti Ilocos Norte Youth Development Office. No pay kasta, segon ka ni MX Winter Ventura, Youth Development Officer, agtultuloy lata ti naso a programa gaputa sa anlaang nga iti probinsya nga Ilocos Norte, iti agkamkamang nuket di manipud pay ti syudad ti Baguio ken Kabangibang a lugar. Ma'am ko dadalata gaputa 24/7 mat dito line tayo adala mat agataw-tawag when nagte-text kanyada and at dito damat lata dito monthly report nga sumsumrot kanyani though bimasit ti bilang iti calls tayo and text tayo ma'am hammet nga mabaling nga isardengin so agtultuloy lata dito ma'am adadala to umay and of course hanti kay cater tay ma'am, iti ko kat nag-start tayo for students and youth. Namitan ma'am kat even adults and the younger kids no adaman kat awawaten dingdingen iti speak up I'm here so that and we're not only catering residents of Ilocos Norte ma'am. Adapay calls nga gapu iti Baguio or Ruarte Ilocos Norte adun ma'am dumandanon kanya tayo because siguro na napintas talaga dito makungkunate nga anonymosity or anonymous nga tawag nga which is masapul mat ngamin nga talaga ma'am. Mainay iti raytoy kunana kang runaan na rason na weno problema day ti kliyenteda kat gapo ti depression, anxiety, problema ti pamilya kon problema ti love life. Inlalawag na dagiti nasa o weno dagiti kaso asaan na kaya ti advice weno kasapulan ti clinical consultation na kat may refer iti biyang ti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center iti syudad ti Batak. Case kadeti report nga naudi ma'am ko kat depression ti rumrumwar nga ngem DJ nga rot ti opisina mi ket haanmet nga clinically talaga so no digiti makikita digiti counseling professionals tayo nga masapol iti intervention and iti psychologist wenno ti doktor talaga ket yes as a dagmi matisuda ito MMMH dati partner institution tayo ma'am. Aside from depression ma'am adatamot lata digiti anxiety nga marikrik na ti ubing, of course love life ken kangrunaan na ket digiti family problems nga mauawat ni di kangrunaan nga rumrumar ma'am calls tayo. Patyo ni Ventura, adak kalatulong ti programa, agsipod ta anonymous, weno saan nga amamo day ti mauawag no sinno, ti kasarsarita da nga isupay ti makaipaay, iti no judgment. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.